Bismillahirrahmanirrahim. Ka'dinto malem samangkèn bâdâ beberapa pertanyaan sè maso' dâ' ka panitia, bân bâdâ pertanyaan sè sisa sè belum terjawab dâri papangghiyân sebelumnya. Sè pertama, berapa lama iddahnya seorang perempuan yang meninggal, yang ditinggal mati suaminya? È dâlem masa iddah ka'dinto ampon dijelaskan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an, sehingga sakabbhiyânna ulama sepakat bahwa 4 bulân 10 arè. 4 bulân 10 arè ka'dinto bukan berarti pas 4 bulân ka'dinto 30 kabbhi. Artèna bulân pertama kongang 30, bulân kedua ka'dinto kongang 29. Cuman ketika ta' pas ngantang dâri tangghâl 1, bulân ka'dinto sè ngantang dâri pertengahan pagghun èangghep 30. Berarti 30, napa? 4 bulân 10 arè. "Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ati asyhurin wa asyra." Ka'dinto penjelasan è dâlem Al-Qur'an surat Al-Baqarah. Pertanyaan nomor 2, bagaimana hukumnya hadir ke tempat majlis di masa iddah yang masih belum selesai? Hadir dâ' ka majlis ta'lim ponapa saos, majlis dzikir, majlis shalawat, è dâlem masa iddah ka'dinto ta' kèngèng, kecuali dalam rangka ajhâr kawâjibhân sè fardhu ain bân menyangkut abâ'na ampon. Bân tadâ' orèng sè bisa èwâkkèllaghi. Akantha atanya hukum, masalah hukumma dârâ, saompama sèttong conto, abâ'na ta' onèng, terros ta' andi' ana' sè èsoro atabâ makè èsoro ta' ngartè. Dhâggi' èsoro atanya ka sèttong kèyaè, dhing jâwâbbhâ laènan, maka atanya dhibi' akadhi ka'dinto ta' ponapa. Otabâ sè ollè kalowar ka'dinto orèng binè' sè teppa'na proses iddah dalam rangka hajatul basyariyah. Kebutuhan-kebutuhan sè sifatnya manusiawi akadha dhâ'ârân, mellè bherrâs ta' andi' orèng sè èsoro sakalè, ta' ponapa mangkat. Entar ka pasar mellè bherrâs, walaupun abâ'na teppa'na iddah. Ya, dengan catatan jhâ' adhâ'-beddhâ', jhâ' ngangghuy mènnya' ro'om, lè ka'dinto. Sehingga orèng malè sè ngabâs ta' jâilân. Pas pertanyaan berikutnya, ka'dinto deskripsi 40 tahun yang lalu ada sebuah keluarga, berarti ghulâ ghi' ta' lahir, ngarana. 40 taon lambâ'. Enten ollè 2 taon, Pak. Pada masa ada kepala keluarga yang meninggal. Lanjhâng deskripsina. Rèngkessa saka'dinto. Bâdâ orèng dâpa' omor, sè kalerressan adhingghâl ana' yatim, è bâktona sè dâpa' omor ka'dinto masa pèttong arèna ka'dinto ètahlillaghi biaya tahlilan ka'dinto bân laènna ka'dinto èmondhutaghi dâri artana ana' yatim. Terros bilâ rajâ sè ana' sè yatim ka'dinto ampon akaluwarga bân andi' ana', pas atanya tentang arta warisan sè ètèngghâl eppa'na lambâ'. Pertanyaanna, bagaimana hukum memakai harta anak yatim tersebut? È dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Innalladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara." Orèng sè adhâ'âr artana ana' yatim atas dhâsar zulman, nganèyajâ. Ada unsur panganiayaan, nganèyajâ, la ka'dinto, "Innama ya'kuluna fi butunihim nara." Orèng ka'dinto padâ bân adhâ'âr apoy lem tabu'na. Sehingga harus waspada. Terros mèlana ka'dinto, ketika teppa'na tahlilan orèng sè dâpa' omor ka'dinto masa pèttong arèna, la ka'dinto, karena neng pertanyaan nomor 2, bagaimana solusi dari permasalahan tersebut? Carana, bilâ pon orèng ka'dinto sè dâpa' omor, mon kèng bâdâ ana' yatimma, la ka'dinto pajellas ghâllu sè dhin yatim palaèn. Pajellas ghâllu. Palaèn sè dhin yatim jhâ' li-ghuli. Terros sè èghâbây biaya, misalkan tadâ', ngangghuy dhin orèng ana' sè ta' yatim. Misalkan dhin yatim mèlo 10 juta, torot ghâllu jhâ' li-ghuli sè 10 juta. Dhin tarètan sè laèn ka'dinto angghuy, kaangghuy biaya ka'dinto. Ka'dinto solusina. Ghu'-lagghu' dhing la rajâ, bilâ bâli' pas tarèyaghi, "Cong, lambâ' biayana eppa' rè sè pèttong arè ngabi' sakèyan juta. Engko' tello'an tarètanna bân bâ'ân, bâ'ân nyombhâng apa enjâ'?" Saka'dinto. Dhâddhi èpèntaè ridhâna. Mon sabellunna bâlik ta' kèngèng, karna, napa, na'-kana' ghi' ta' bâlik ka'dinto èkoca' maslubul ibarah. Oca'na ka'dinto ta' kabitong, bhunten. Makè ngoca' iyâ, ngoca' enjâ' dâ' ghunana ka'dinto. Ding la bâlik pas pèntaè, mon kèng berrâ' rèken terro nekkorna beban dâri biaya kifayah tahlilan sè sabellunna ka'dinto. Sè ollè èkala' dâri arta tinggalna mayyit ka'dinto, biaya tajhiz, ya'nto kafan, belli kalabuna ka'issa', bân biaya pangoburan bân laènna. Biaya tahlilan ta' ollè mondhut dâri ana' yatim. Lho, terros mengenai bâ-kèbân orèng alabât neng è Madhurâ kan bâdâ tatangghâ ngèbâ bherrâs, ka'dinto ta' tamaso' dhâdhingghâlna mayyit. Sèngghâ yatim ta' andi' ha' neng ka'dinto. Jhâ' sakèng èghuna'aghi, rassana è dâlem masa pèttong arè ka'dinto, cokop ngangghuyaghi bâ-kèbân orèng ka'dinto ghâllu, otabâ ngangghuyaghi artana orèng sè la rajâ. Bilâ pon bâlik pas tanya'aghi mè' nyombhângnga sè ka'dinto, pèntaè parsetujuan. Karna mon pon bâlik ka'dinto bânnè yatim polè. Kèng ghun rèng Madhurâ pagghun makè la andi' ana', pagghun ana'na sapa rè, ana'na yatim. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yutma ba'dal ihtilam." Tadâ' kata-kata yatim mon pon bâlik. Ka'dinto pertanyaan sè nomer 2. Sakèran sè ka'dinto èngghi pon cokop. Nomer 3 ka'dinto bâdâ pertanyaan. Di dalam Islam, kita tahu bahwa seorang istri harus patuh pada suami. Lalu bagaimana dalam sebuah kondisi seorang yang berperilaku tindakannya tidak patut atau tidak sesuai dengan ajaran Islam? Apakah kita harus patuh pada suami? Pertanyaan pertama. Nomor 2, bagaimana cara kita pada suami? Andi' lakè korang teppa' kalakowanna. Orèng binè' ka'dinto tettep taat, wajib taat dâ' ka sè lakè'. Tentunya dengan catatan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Sèra'a saos ta' ollè atoro' ka orèng laèn dalam rangka maksiat dâ' ka Allah Ta'ala. Mon kèng sè èsoro'aghi, bhender, kan kadhâng lakè makè bhâjingan kan kadhâng nyoro abhâjâng ka ana'na kan. Nah, li bisa atoro' ghânèka. Ka sè binè' soro bhâghus, iyâ pagghun toro'. Iyâ, mon kèng lakar sè lakè' bhâjingan ngajhâk ngèco' rèng-bhâreng, ampon ta' osa atoro' ènto. Gitu. Intinya pagghun wajib taat. Tanpa melihat kondisi sè lakè'. Terus bagaimana cara kita mengatasi, memberikan solusi dalam hal itu, sedangkan kita dengan cara baik seperti menegurnya, memberi nasihat, dan semacamnya, lè ka'dinto pon la ta' mempan, èghighiri marè. Èstona sè ka'dinto, malaèn sèttong orèng ka'dinto kodhu tao lo'-lolo'na. Sè ka'dinto. Rèng lakè' ka'dinto bisa kala kalabân sakeccap oca'na rèng binè'. Seras-kerrassa lakèna sampèyan ta' kèra kerras akantha Fir'aun. Fir'aun ka'dinto bersikeras ghi' ngadhâ' Nabbhi Mosa kodhu patè'è. Ècapo' ana', capo' binèna Fir'aun sakeccap, "Mas, nèka ghâbây ana' angkat bhâi." Langsung ta' bâbâ bhunten. Langsung toro' oca'. Dhâddhi rèng binè' ka'dinto carana malaèn sè lakè', bilâ bâktona malaèn mon teppa'na so-lesso jhâ' langsung pas ngoca', "Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim." Bilâ teppa'na lemmes sè lakè', sabellunna asarèn ka'issa' marè Isya, nah, teppa'na bhântal tanangnga karo kabâlâ pas. Nah, bâktona karo insyaallah lebbi mandhi. Napa sè èkoca'aghi? Èngghi. Mon parlo mènta bhâreng, ngèotangaghi makè ta' andi'. Èngghi. Terus, apakah istri tetap dosa karena perilaku suami? Binèna bâ' dusa'a ghârâ-ghârâ kalakowanna sè lakè'? Bhunten. Karna pon malaèn pon lastarè, èdu'aaghi pon lastarè. Rassana, seorang Fir'aun, istrina ka'dinto rajin Asiya, orèng beriman. Bhunten, Sayyidah Asiya ka'dinto ta' mèlo dusana Fir'aun. Karna pon lastarè, èdu'aaghi marè, èperingatin marè. Ka'dinto pon lepas tanggung jawab dâri hal ka'dinto. Dhâddhi, cuman kita jhâ' putus asa kaangghuy èdu'aaghi. Mè' ta' ètarèma taon mangkèn, mè' taon dâteng. Sè lakè' pagghun suatu saat pagghun berubah atas kehendak Allah Ta'ala, mangkana pènta ka Allah Ta'ala. "Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik." Sè bisa alik-bâlik atèna lakèna sampèyan ka'dinto coma Allah Ta'ala, mangkana pènta ka Allah Ta'ala. Mon pon segala macam cara pon, napa, kita, sudah dilaksanakan, ka'dinto pon cokop nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala. Saka'dinto dâri tello' pertanyaan, Mengenai pertanyaan sè ghi' bellum terjawab, ka'dinto bhâdhi èjawab neng è papangghiyân sè bhâkal dâteng. Korang lebbi nyo'on pangapora, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wala haula wala quwwata ala alihi wa sahbihi wa walah, wala haula wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Bismillah, di dalam ayat Al-Qur'an, Allah Ta'ala adhâbu, "Ud'uni astajib lakum." Allah Ta'ala adhâbu, "Adu'a ka Sèngko', maka bhâkal bi' Sèngko' èsambhâdhâna." Maka ulama ahli usul fikih nèka bâdâ dhâbu dhâri Allah Ta'ala, imma ètafsèrèn bi' dhâbuna Allah Ta'ala. Dhâddhi, Al-Qur'an bisa ètafsèrèn bi' Al-Qur'an ayat sè laèn. Bâdâ kadhâng Al-Qur'an ètafsèrèn bi' hadis. Bâdâ hadis kadhâng sè penjelasanna bâdâ neng Al-Qur'an. Kadhâng hadis ètafsèrèn kalabân hadis sè laèn. Nèka usul fikih. "Ud'uni astajib lakum." Allah Ta'ala adhâbu, "Bâ'ân mènta ka Sèngko', maka bi' Sèngko' bhâkal èsambhâdhâna." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu è dâlem hadis sahih. An Abi Hurairah, nèka maca hadis, ècarèta'aghi dhâri Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, adhâbu ana Sayyidina Abi Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "Annallaha ta'ala thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Allah Ta'ala maha bhâghus, maka ta' kèra narèma kecuali hal sè bhâghus. "Wa innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin." Bân Allah Ta'ala makon orèng-orèng mukmin sebagaimana Allah Ta'ala makon dâ' ka para utusan. Dhâddhi, napa sè èpakon dâ' ka kita, nèka jhughân èpakon dâ' ka para utusan sè terdahulu. Faqala ta'ala, maka Allah Ta'ala adhâbu dalam ayat hadis qudsi, bâdâ hadis qudsi, bâdâ Al-Qur'an. Bâdâ dhâbuna Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nèka adhâbu lèbât Al-Qur'an, lèbât hadis qudsi. Napa bhidhâna Al-Qur'an bân hadis qudsi? Jhâ' rèng dhâ-padâ dhâbuna Allah Ta'ala. Bhidhâna, Al-Qur'an nèka bisa èmaos è dâlem Al-Qur'an. Ngghi. È dâlem solat. Al-Qur'an bisa èmaos è dâlem solat. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maca ghânèka Al-Qur'an, kemudian terrossaghi bân sorat-sorat sè laèn. Tapè hadis qudsi nèka ta' bisa èmaos è dâlem solat. Al-Qur'an nèka ta' ollè obâ lafadda sedikit pun. Tapè hadis qudsi bisa riwayat bil ma'na. Sè penting ma'nana padâ, meskipun lafaz ta' padâ ollè. Pon. È dâlem hadis qudsi Allah Ta'ala adhâbu dâ' remma. Mon hadis qudsi jhughân èriwayattaghi Rasulullah adhâbu, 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 kemudian qala Allahu Ta'ala. Tapè mon dâlem Al-Qur'an langsung qala Allahu Ta'ala. "Ya ayyuhar rasulu kulu min thayyibati ma razaqnakum." Dhâddhi, "Ya ayyuhar rusul," he utusan-utusan, bâ'ân beccè' ngakana dhâri rejekkè-rejekkè sè èbâghi bi' Sèngko' hal-hal sè bhâghus. Adhâ'âr parkara-parkara sè bhâghus, sè nyaman. Thayyib nèka saè. Bânnè bang thayyib, bang thayyib, kemudian kerrong, ghi, bân. Thayyib nèka saè ma'nana. Saè nèka ghi saè. Maka adhâ'âr parkara-parkara sè saè. Saè mongghu pasèra? Napa saè mongghu èbher? Enten. Saè mongghu syariat. Bân hal-hal sè lakaran bi' syariat èbâghi, maka bhâkal ollèya kabhâghusân. Hal syariat, ollè bi' syariat pagghun bâdâ hikmana. Bân hal-hal sè larang bi' syariat pagghun bâdâ hikmah sè ècella. Contona, ta' ollè ngakan babi. Oh, mangkèn ternyata ketika diteliti, babi nèka mengandung cacing pita, ghi kan? Cacing pita sè mon èkakan bi' manossa, cacing odi' è dâlem. Nèka cacing pita. Mon sapè, enjâ' berarti mon sapè. Ternyata enten. Tapè mon babi, meskipun èmassa' dâ' remma bhâi, cacing pitana pagghun odi'. Maka pagghun odi' neng manossa. Lah, begitu dengan hikmah-hikmah. Begitu juga dengan minum khamr haram, anapa ma' narkoba haram. Ghi karna nèka. Ghulâ beccè' ka orèng, orèng bu'-mabu'ân enten ghulâ ta' beccè'. Orèng narkoba enten ghulâ ta' beccè'. Coma nèser ghulâ. Dâ' remma ketika sakaratul maut, pas ècabut bi' Allah Ta'ala dalam keadaan maksiat. Nah, nèka sè bahaya. Mon ghulâ ta' beccè', enten kèng nèser. Teppa'an ngènom, pas cabut bi' Allah Ta'ala, pas kamma. Orèng ahli zina, teppa'an azina nèka ècabut iman, sabâb Allah, sebagian ulama adhâbu ketika azina nèka ècabut iman, dâ' remma teppa'an matè teppa'an dalam keadaan berzina, dâ' remma ketika matè mon teppa'an canduan narkoba, dâ' remma mon matè teppa'an canduan minuman keras, beccè' enten nèser. Maka kita du'aaghi, mungkin bâdâ keluarga kita, è antarana keluarga kita, lebbhârânna kita sè bâdâ kecanduan-kecanduan, semoga bi' Allah Ta'ala dhuli pabâli. Orèng kecanduan nèka, orèng kecanduan nèka adalah nyarè kepuasan, ya kan? Nyarè kepuasan. Nèser, nyarè kepuasan. Tapè seandainya mereka tao nikmatta ibadah ka Allah Ta'ala, maka nikmat kepuasan sè èkaollè dâri semma' ka Allah Ta'ala nèka melebihi kepuasan sè bâdâ è dhunnya. Padâ bân orèng senneng dâ' ka orèng laèn, nèka puas. Bisa diungkapkan dengan kata-kata? Ta' bisa. "Engko' senneng si fulan." Wah, innad diyara diyara Laila dalam syair. Napa? Saongghuna mon rèya ghedhungnga-ghedhungnga Laila, bânnè kèng polana Laila nèka, bânnè kèng polana ghedhungnga, tapè bâdâ sèra sè bânneng dâlemma. Kan dârâ, kan? Masyaallah. Enten ghulâ bânnè kèng dârâ, mungkin pon Laila nèka ternyata ghulâ hadir mangkèn. Enten ta' napa. Pon. Innad diyara diyara Laila. Begitu juga dengan kepuasan. Orèng padâ bân napa, minuman keras. Dâ' remma rassana. Ta' onèng rassana, ta' bisa ceritakan. Nyarè kepuasan. Orèng mabuk, begitu juga. Orèng aroko', ghi kan? Nyarè kepuasan. Tapè ketika kita ollè kepuasan, ya, mon roko' nèka ta' haram nèka, nah, lah, orèng nèka nyarè kepuasan, tapè bâdâ kepuasan sè lebbi indah daripada hal itu. Kita nèka senneng ka sèttong orèng nèka, kadhâng pèkkèran nèka semua tenaga, pèkkèran, rassa dilampiaskan. Bahkan bâdâ sè ngoca' dâ' nèka, "Lè', mènta apa'a bhâi bâ'na, Lè', kor jhâ' mènta bulan bân bintang." Arapa, Ka'? Ta' bisa sè aghâu'â. Anapa? Kepuasan. Mangkana dâlem kètab Ki Buruh sè èkarang bi' ghuru ghulâ, Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, "Billahi karrir dzikra wasfi Muhammadin." Terus, "Kaima tuziha anil qulubir rona." "Billahi karrir dzikra wasfi Muhammadin." Èulang-ulangè nama Muhammad sehingga kita bisa senneng dâ' ka Nabi, dâ' ka Nabi Muhammad. Orèng nyebbhut malolo senneng dâ' ka Nabi Muhammad. Mon bisa orèng sampè' senneng dâ' ka Nabi Muhammad, bân Nabi Muhammad senneng dâ' ka kita, mon Nabi Muhammad nè pastè senneng dâ' ka kita. Coma kita nè ta' lem senneng dâ' ka Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad dibâ'eng, ketika kita molodhân, kaulâ jellassaghi bahwa ketika Rasulullah nèka èjâgâi dina kobhur, dina kiamat, sè èsarè bânnè pottrana, bânnè kompoyya Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain, bânnè rajina. Tapè sè èsarè adalah ummati, ummati. Hatta sè ngalakowi maksiat èsarè bi' Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Maka kita mangkèn nèka berusaha mencintai Sayyidina Muhammad. Èulang-ulangè. Mon orèng cinta dâ' ka Nabi Muhammad, otomatis èlang-ulangè, maka ollè kepuasan sè lebbi puas ètèmbhâng dhunnya bân essèna. Nah, polè bisa nèngalè Sayyidina Muhammad. Akadhi beliau pendiri Majelis Rasulullah nèka, beliau nèka serrèng amèmpè Nabi Muhammad, serrèng amèmpè Nabi Muhammad. Bahkan ketika nyamana Majelis Rasulullah, beliau amèmpè Nabi Muhammad, Rasulullah nyamana Majelis Rasulullah nèka perkompolan, majelis nèka tempat lèngghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È ka'emma tempat yang di dalamnya menyebut nama Muhammad, è dâlem nèka kelompok nèka ta' ollè abahas kecuali Allah wa Rasuluh. Nèka bânnya' bâgiyân pengurus-pengurus, bâdâ sè bâgiyân bun-kalèbun, bâdâ sè DPR. Ya, kita ketika gabung, kita du'aaghi mandhârân ngurusin dhisana mandhârân lancar kabbhi. Cuma ketika urusan kalèbunan, kita toro'-noro'. Urusanna bi'-dhibi' sèbâng. Ta' larang, tapè èyatorè. Nah, buktèna neng ka'emma, bhunten bârâ' neng Ketapang kassa. Kalèbun, amoso dâlem kalèbunan, tapè padâ pengurus majelis. Nah, nèka membuktikan bahwa Majelis Rasulullah nèka ta' ro'-noro' politik sama sekali. Ya. Pon. Mon orèng andi' kapuasan batin, cinta dâ' ka Nabbhi Muhammad, maka kaloppaèn napa sè bâdâ neng dhunnya nèka. Kanikmatan kabbhi nèka tadâ', kapuasan kabbhi tadâ', napa polè bisa nèngalè Sayyidina Muhammad. Ghulâ nèka mangkèn bânnya' bâng-kembhâng nèka. Ghulâ kadhâng bingung, napa nyindir ghulâ mala dhuli akabin nèka. Tapè ghulâ ketika nèngalè kembhâng-kembhâng enga' nèka, ghulâ bhunga. Ghulâ bâdâ sèttong ghuru ketika ghulâ mondhuk neng Mekka, nyamana Syekh Amin Al-Harori. Beliau nèka ngarang kètab berjilid-jilid, polowan jilid. Bâdâ kètab sèttong, sarana napa nèka 30 jilid. Bâdâ sarana nèka 30 jilid. Syekh Amin Al-Harori, alèm, kalèm, masya Allah, ulama. Nèka serrèng nèngalè Rasulullah, serrèng amèmpè Rasulullah. Beliau nèka bân sobbhu, sebelum sobbhu, bân arè atawaf dâ' ka Ka'bah neng Mekka. Pas neng imamana kassa, neng rambutta kassa, bâdâ nèka bâng-kembhâng, bâng-kembhâng, bâng-kembhâng. Bânnè hèlap, bânnè. Tanya'aghi, "Anapa, Syekh, sampèyan ma', napa nyamana ma' ngèbâ kembhâng malolo? Engko' pernah mèmpè Rasulullah, bâkto jiyâ ko' ngatèla kembhâng bânnya'. Maka engko' ngangghuy kembhâng malolo, ngaènga' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ini kan, ini kembhâng, mon bisa satengnga bulân aghi' ghibâ polè kembhâng. Èngghi. Pon. Carèta'aghi, "Ya ayyuhar rasul," abâli polè ghi. Faqala Allahu ta'ala, "Ya ayyuhar rusul, kulu min thayyibati ma razaqnakum." Dhâ'âr sasakowan sè, dhâ'âr-dhâ'ârân sè bhâghus mongghu syariat. Tsumma dzakarar rajul, maka karè-karè Rasulullah ajhellassaghi bâdâ sèttong rèng lakè', yutilus safar, sè parjhâlânan jhâu, asy'atsa aghbara, sè rambutta nèka napa? Dâgghâ sal-sal-salan, dâgghâ bânnya' ambung, dâgghâ ambung. Yamuddu yadaihi ilas sama', kemudian ngangka' tanangnga ka attas. "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah," ya Allah. Tapè, "Wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lah." Tapè dhibi'in ngakana haram, kalambhina haram, ngakan-ngakan ghi-paghi, napa, èawwalin bâktona kalabân parkara sè haram. Fa anna yustajabu lah, maka dâ' remma sè èsambhâdhâna. Nèka sebagai dalil bahwa Allah Ta'ala, orèng sè adu'a dâ' ka Allah Ta'ala bhâkal ètarèma. Tapè bâdâ syaratna. Napa? Syaratna èjellassaghi bi' hadis nèka. Ngakana ta' ollè haram, kalambhina ta' ollè haram, kalambhina ta' ollè haram, kakanna ta' ollè haram. Bân jhâ' sampè' tèng-nyèttèng parkara haram. Pon. Ternyata mangkana nèka ghellâ' èsebbhut bajingan, bajingan Madhurâ. Nèka bajingan Madhurâ nèka luar biasa. Meskipun dhibi'in nèka kadhâng ngalakonè judi, ghi kan? Tapè kadhâng mon rèng Madhurâ nèka biyasana ana'na nèka mondhuk, ta' èpangakan ka ana'. Ghi. Mangkana kadhâng bâdâ bajingan ana'-ana'na rèng soleh. Ma' bisa. Jhâ' rèng ana' bajingan, bisa karna ta' èdhâ'ârin parkara sè haram. Dina toro' sè haram èkakan engko' dhibi'. Iyâ, pagghun haram, ra. Bânnè pas halal. Coma mon sè ghâbây ana' sè èkarè mondhuk nyerraghi sè halal tekka' nè'-sakonè'. Nah, nèka hebatna jing-bajingan Madhurâ nèka. Bân ketika hebat rèng bajingan Madhurâ nèka, mon bâdâ kèyaè la salaèn palèng ngadâ'. Ghi kan? Kadhâng sampèyan bâdâ kèyaè la salaèn, neng-neng. Tapè mon bajingan bâdâ orèng sè lang-ngalangè solat, dina bi' ko' tampèlèngan. Iyâ, ghi kan? Karena biasa cinta ke para ulama, cinta dâ' ka para kèyaè, cinta dâ' ka para habaib. Bân hadis Rasulullah sè mengatakan, "Bâ'na bhâkal apolong bân orèng sè lakaran ècintaè bâ'na." Nèka ta' sebatas hanya orèng sè bermaksiat. Dhâddhi bâdâ sèttong orèng sè umpamana senneng ka Rasulullah, senneng ka ahli ilmu, senneng dâ' ka para auliya wa sholihin. Dhibi'in maksiat, apakah menggugurkan kecintaan itu? Dhâbuna ulama, enten. Bhâkal ghu'-lagghu' bhâkal èpapolong neng akhèrat, meskipun ghi' sassa kadâ'. Meskipun ghi' sassa kadâ', bhâkal èpapolong ghu'-lagghu' pada akhèrra neng kiamat. Kita ada rembah, gila kalau ada, kita du'aaghi bhâi, kan? Pon. Dhâddhi, carana dâ' nèka, maka orèng nèka kadhâng dhibi'in arassa jhubâ'. Arassa jhubâ', engko' ta' èsambhâdhânin ngara du'a bi' Pangèran sè rèng bâbâna, adhu. Sengka abhâjâng sengka, ghi kan? Apasa, ghi, co'-ngèco' abhuka, ghi kan? La ilaha illallah, ghi du'aaghi bhâi. Maka carana napa? Carana sala sèttongnga du'a, mènta du'a ka rèng towa, nèka istijabah. Du'a ka rèng towa, mompong ghi' andi' rèng towa nèka istijabah. Mon teppa'na ta' andi' rèng towa, ya kita bâdâ polè jhâlân sè nomer duwâ', napa? Du'a an dhahril ghaib. Du'a kaangghuy adu'aaghi orèng tanpa sepengetahuan orèngnga ghellâ'. Ghi? Misalla, sampèyan terro hajjiyâ. Ghi? Amin. Terro hajjiyâ. Bâ'-abâ'na adu'a kan ta' patè ètarèma du'a arè hajji. Maka adu'aaghi orèng sè laèn, misalla adu'aaghi ghulâ. Samoghâ Abbas hajji, samoghâ Abbas hajji. Maka malaèkat adu'aaghi kèya, iyâ bâ'na kèya. Dâ' nèka. Terros saompamana terro andi'â, napa terro andi'â sesuatu bi' sampèyan sennengngin, arloji saompamana. Ya Allah, mandhârân Ta' Abdul Karim andi' jam tangan sè ghântheng, misalla. Maka malaèkat adu'aaghi sampèyan kèya. Nèka sè èkabâlâ du'a an dhahril ghaib. Èdu'aaghi bi' malaèkat karena kita adu'aaghi orèng laèn tanpa sepengetahuan orèng ghellâ'. Nah. Kemudian, napa polè saantarana sè malè tarèma kita nèka tawassul. Tawassul dâ' ka nabi atau dâ' orèng soleh. Tawassul dâ' ka orèng soleh nèka mon ghi' odi', ghi' kita kèntarèn. Entar ka sèra saompamana, bâdâ kè ghellâ' sèra, Kè Abdul Qadir ghellâ'. Otabâ sèra nè Ra Makki, Ra Karim kèntarèn. Ra, ghulâ nèka andi' jhât-hajhâdhân, Ra, du'aaghi ghi, Ra. Ra nèka nyamana tawassul. Du'aaghi. Kènè' kor jhâ' mènta pas nomer, Ra. Empon. Nèka sala ghi' sala, bâgi ngajhâk orèng sala, nè. Ra, lagghu' nomer sanapa, Ra? Nah, nèka sala, nèka empon. Dhâddhi, adu'a mènta ana' soleh, solehah. Nèka mènta tawassul ka orèng soleh. Lah, tawassul nèka mon lakaran orèngnga nèka ghi' odi', maka ittifaq sadhâjâna orèng ngollèyaghi. Ittifaq. Ulama seluruh alam ittifaq bahwa ollè tawassul dâ' ka orèng sè odi'. Mènta du'a dâ' ka para alèm, mènta du'a dâ' ka para kèyaè. Nyarèyaghi tatangghâna sampèyan kassa' sè istiqomah solat berjamaah lèma bâkto. Ghi kan? Ta' toman peggel ka orèng, ta' toman èpeggellin orèng. Kan nèka ciri-cirina wali. Dhâddhi wali nèka orèng-orèng soleh, berjamaah lèma bâkto. Nèka orèng-orèng ahlul ilmi, orèng solat berjamaah lèma bâkto. Nèka wali semma' ka Allah Ta'ala, bânnè pas wali. Nèka sè pangkoro polana abengkang pas èkabâlâ wali bi' sampèyan. Iyâ, ta' onèng, iyâ, urusanna Allah Ta'ala, bâ' walina bhunten. Coma orèng-orèng soleh è pèngghir sampèyan, è seddi'-seddi'na sampèyan, nèka bânnya' tatangghâna sampèyan. Nèka paju ka Allah Ta'ala ketika solat berjamaah lèma bâkto. Orèng ta' toman dendam, èla-salaèn, pagghun, neng-neng. Salaèn ghâthok bi' orèng, neng-neng sabbhâr. Ghi mon kita kan ghâthok bi' orèng, jhung bâlessan ghâthok. Tapè kan orèng nèka orèng-orèng soleh, orèng-orèng sabbhâr, pon. Maka carana tawassul. Nah, anapon tawassul dâ' ka orèng sè sèdhâ, nèka ulama-ulama salafun sholeh nèka mengatakan ollè. Ulama-ulama salafun sholeh nèka mengatakan ollè. Anapa? Bânnya' masyhur, ulama-ulama masyhur nèka mengatakan ollè, ulama-ulama jâ-rajâ. Anapa ma' ollè tawassul dâ' ka Nabi Muhammad sè ampon sèdhâ? Karena ketika Nabi Adam nèka ngalakonè kasala'an, maka Nabi Adam nèka ngalakonè kasala'an mènta sapora ka Allah Ta'ala kalabân Sayyidina Muhammad. Kasala'an, tapè bi' ghulâ jellassaghi rèya, kan, bahwa kasala'anna Nabi Adam nèka kasala'an ketika dibandingkan Nabi sadhâjâna. Ghi. Tapè ketika bhâreng èpabhânḍhing bân orèng-orèng awam, otabâ bân orèng soleh, apa bân orèng awliya, maka nèka ta' sala Nabi Adam. Ghi. Mungkin bâdâ sè ghi' ta' hadir nèka, masyaallah, bânnya' tambâ'ânna tembhâng ri'-bâri'. Dhâddhi ghulâ ngolangè sakonè' bhâi. Dhâddhi Nabi Adam nèka bânnè pas sala, sala padâ bân kita. Nabi Adam nèka sala polana jhâ' sangè' padhârâjhât bân anbiya, bân min hasanatil abror, sayyi'atil muqarrabin. Sabâ' jhubâ'ân orèng-orèng muqarrabin sè semma' dâ' ka Allah Ta'ala, saghus-bhâghussa orèng sè ta' muqarrabin, tapè bhâghus. Abror nèka orèng soleh. Abror. Min hasanatil abror, sayyi'atil muqarrabin. Dâ' remma. Ghulâ bhânḍhingngaghi bâdâ sèttong kèyaè. Misalnya, Ra Karim. Pas kemudian ka pasar, alebbhârân dulu ta' asongko'an, akaosan. Pantes kan ta' pantes. Tapè mon orèng-orèng biyasa, kan pantes bhâi, kan? Pantes bhâi, sè penting notop aurat. Begitu juga dengan Sayyidina Adam. Sayyidina Adam nèka seandainya orèng soleh, anapa Sayyidina Adam nèka ma' adhâ'âr buwâ khuldi? Bânnè kèng polana dâ' remma. Tapè karna Nabi Adam nèka Iblis ngèbâ nyamana Allah Ta'ala, pas ngabâlâ soro kakan buwâ khuldi. Padâ bân ghulâ soampana bâs neng pasar dhisa, wallahi, neng pasar dhisa bâdâ orèng kecelakaan. Ternyata ghulâ entar tadâ' orèng kecelakaan. Ghulâ ngèdhing dhâri sèttong orèng. La ghulâ partajâ nèka sala napa enten? Kan ta' sala. Tapè gara-gara ghulâ, napa ma' partajâ? Karna ngèbâ nyamana Allah Ta'ala, pas asompa ternyata co-ngoco. Nèka ghulâ ta' sala. Nabi Adam begitu juga. Nabi Adam nèka bâdâ Iblis ngèbâ nyamana Allah Ta'ala, pas soro ngakan buwâ khuldi, maka ngakan buwâ khuldi. Seandainya ghulâ, atau seandainya kiyaè, la, bâdâ seandainya ulama, partajâ ngèbâ nyamana Allah Ta'ala, èghibâ dâ' kassa. Pas kemudian partajâ nèka ta' sala, tapè berhubung nèka nabi, maka sala. Begitu juga dengan Nabi Yunus. Anapa Nabi Yunus nèka ma' sala èkakan, anapa? Èkakan jhuko'. Polana Nabi Yunus nèka ketika buru èpatè'ana, beliau nèka ta' amit ka Allah Ta'ala. Seandainya amit, mon kita èpatè'ana bi' orèng, sampèyan ghi' amit ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, abdhina buru bâdâ èpatè'ana orèng è budiyân." Nah, enten buru langsung. Tapi berhubung beliau nabi, maka ta' izin ka Allah Ta'ala nèka èangghep sala. Begitu juga dengan Nabi Adam, beliau nèka ghi' terbuai, pas ta' bisa bidâ'aghi antarana orèng sè ngèbâ nyamana Allah Ta'ala co-ngoco bân enten, maka èangghep sala. Pon. Nabi Adam, kemudian Nabi Adam ketika èangghep sala, ghi' buru, "As'aluka bihaqqi Muhammad." Ya Allah, sapora'aghi abdhina kalabân hakka Nabi Muhammad. Maka Allah Ta'ala ajâwâb, "Ya Adam, wa kaifa arafta Muhammadan?" Bâ'na bisa tao Nabi, bâ'na tao Muhammad, bâ'na dâ' remma jhâ' rèng iyâ. Engko' ghi' ta' nyèpta'aghi Muhammad. Dhâddhi, erruh orèng sè partama ècipta'aghi nèka erruh Sayyidina Muhammad. Tapè secara makhluk, secara bentuk manossana, nèka Allah Ta'ala ghi' ta' nyèpta'aghi. Faqala, maka ajâwâb Nabi Adam, "Li'annaka lamma khalaqtani biyadika fanafakhta fiyya min ruhika, rafa'tu ra'si fara'aitu ala qiwamil arsy maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Abdhina, ya Allah, tekka'a ghi' ta' pernah nèngalè Sayyidina Muhammad, tapè ketika abdhina bi' ajunan ècipta'aghi, pas kemudian abdhina onga', ketika onga' abdhina nèngalè neng tiang-tiangnga singgasana, neng tiang arsy, bâdâ tolèsan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ta' mungkin ajunan ka'dinto masandhing nyamana ajunan kecuali adalah makhluk sè palèng ècintaè bi' ajunan. Maka Allah Ta'ala ajâwâb, "Iyâ, bhender. Shadaqta ya Adam. Bhender, bâ'na bhender. Innahu la ahabbul khalq ilayya. Ud'uni bihaqqi faqad ghafartu lak." Iyâ la du'a atas nama Muhammad, maka engko' bhâkal nyapora ka bâ'na. Nèka. Nabi Adam sabbhân mènta ka Allah Ta'ala ketika Nabi Muhammad nèka cuma ruh, ghi' ta' tercipta jasad manusia. Nah, dâ' remma ketika Nabi Muhammad lahir, pas kemudian pas sèdhâ, ra-kèra ruhna ghi' bâdâ napa enten? Ghi' bâdâ. Berarti tadâ' bhidhâna ketika Nabi Adam sabbhân tawassul ka Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad ghi' ta' wujud, begitu juga ketika Nabi Muhammad sèdhâ, jasadda sobung, tapè errohna ghi' bâdâ. Maka ulama ngabâlâ dâ' nèka. Nah, pon. Nèka tawassul kaangghuy orèng sè matè. Begitu juga dengan auliya was shalihin. Sè terakhir, carana kaangghuy ètarèma polè hajhâddhâ kita mon andi' hajhât, carana kita nèka mènta maèlang hajhâddhâ, carana nèka maèlang matekka hajhât orèng laèn. Nèka èsebbhuttaghi dalam hadis sahih, "Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi." Barang siapa sè matekka hajhât orèng laèn, maka Allah Ta'ala bhâkal matekka hajhât. Tangghunganna Allah Ta'ala hajhât sampèyan. Dhâddhi ketika sampèyan nèka ajhâlân neng pasar, pola enga' rè, enga' cagân mogis rè, bâk bânnya' otangnga. Misalnya, bâjârin otangnga. Maka Allah Ta'ala bhâkal nolongin hajhâddhâ sampèyan. Anapa? Karena Allah Ta'ala bhâkal nangghung hajhâddhâ seseorang selama hajhâddhâ seseorang, selama orèng ghellâ' nangghung hajhâddhâ orèng laèn. Pon ghi? Dhâddhi nèka adalah carana kita tekka hajhât, du'a istijabah. Semoga kita adu'a bi' Allah Ta'ala èparèngè istijabah. Semoga kita bi' Allah Ta'ala èparèngè tekka hajhât kabbhi. Parèngè na' poto sè solihin solihat, ahlil Qur'an bân sadhâjâna. Amin. Kita maos qasidah terakhir, kemudian doa reng-sareng. Nomor berapa? 27, kemudian doa reng-sareng nomor 24. Shallu 'alan nuri Ahmad, nuril nazil ya Muhammad, ya man khuliqa min nuri. Allah, ya man summi Aulad, ahlan wa sahlan. Allah, ya man sakan wasfa qalbi wa fil hawa sara. Allah, hadhihi maqadir. Ahad buli qattu mithli ana al-uqay wa qad asirtu li ya rihal ahbab bi ya man nazara arda qatba. Allah qad shamma rihal man lam yushammil mahabba falaysa lu qattu tibbi qalbi mu'allaq. Allah fi ardihim wa laysa indi kama hum 'arrij bihim. Maghibi kam li ughallim khisali. Allah. Ayyamaha al-barru wal-bahru mali. Allah. Wa zar'uhum minhu habbi. Ya layta li 'ainu. Allah. Aw 'indahum dur nar'al jamil thumma nashkur. Ana mura'i mulabbi. Sallu 'alan nuri. Allah nuril manazil. Ad ya man khuliq. Allah ya man sumi qabla yula. Pengumuman. Ya, lo, ke sini, umumaghi. Sè bhâkal dâteng, bân kas ollè nekkas. يا أهل مجلس رسول الله بمندورة، رعاكم الله وتولاكم. وددنا أن نكون بأجسامنا معكم، ولكن للقلوب تلاق وتساق. بفضل الله تعالى. يا أهل مجلس رسول الله بمندورة، رعاكم الله وتولاكم. وددنا أن نكون بأجسامنا معكم، ولكن للقلوب تلاق وتساق بفضل الله تعالى. يا أهل مجلس رسول الله بمندورة، رعاكم الله وتولاكم. وددنا أن نكون بأجسامنا معكم، ولكن للقلوب تلاق وتساق بفضل الله تعالى. يا أهل مجلس رسول الله بمندورة، رعاكم الله وتولاكم. وددنا أن نكون بأجسامنا معكم، ولكن للقلوب تلاق وتساق. Nèka jakèt nèka, mon kita ngèbâ bendera ka bârâ' ka tèmor, bi' orèng tanya'aghi, "Entar Agustusan, kan dâ'na, kan?" Dhâddhi jakèt nèka angghep ghâllu bendera, kan dâ'na, kan? Mon è-binè'en bisa jakèt, otabâ bisa kodhung, majlis Rasulullah. Dhâggi' sampèyan mon bilâ sè aghâbâyâ kodhung, tanya'aghi tarètan kaulâ ka sè hadir mangkèn. Tanya'aghi bilâ kodhung sè dhâddhiyâ dâ' nèka. Ghi pon. Kita doa, bismillah. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان. والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا. لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا. وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فخرنا الله للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا، أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ رب إن أخطأنا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى، ثبت على قدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد. في بهجة عين الرضا ترعانا. واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا. ها نحن بين يديك أنت ترانا، ولقد رجوناك فحقق سؤلنا، واسمع بفضلك يا سميع دعانا، وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا، وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا، واشف وعاف عاجلا مرضانا، واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا. اللهم أوصل وتقبل ثواب ما قرأنا وما هللنا وما سبحنا هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حبيبك سيدنا محمد وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى مشايخنا مربي روحنا ومعلمينا وأساتذتنا وإلى آبائنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بفضله. سبحان ربك يصفون وسلام على المرسلين رب الفاتحة. Siap hadir, ghi?